Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫураки пуҫланчӗ. Патӑрьел районӗнче ака уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнчех ҫурхисене акма тухнӑ. Чун киленӗҫӗ тата юратнӑ ӗҫ Татьяна Шаркова хӑйӗн тӗррисемпе тата пуканисемпе паллаштарать. Пысӑк ҫемье телейӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти Моисеевсем патшалӑх панӑ ҫӗнӗ хваттере куҫрӗҫ. Республикӑра адреслӑ инвестици программи мӗнле пурнӑҫланать, Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне Шупашкар мӗнле хатӗрленет, кун пирки республика ертӳҫи Михаил Игнатьев тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен экономика министрӗ Владимир Аврелькин кӑрлач пуш уйӑхӗнчи адреслӑ инвестици программи еплерех пурнӑҫа кӗнипе паллаштарчӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал республикӑра вӗренӳ, культура, Сывлӑх сыхлавӗ коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче 34 ҫӗнӗ объект тума палӑртнӑ. Ӑна валли 3 миллиард ытла укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Владимир Аврелькин аукцион ӗҫӗсене вӑраха тӑсмалла мар терӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев строительство ӗҫӗсене чарса лартмасӑр материалсен пахалӑхне лайӑх сӑнаса ӗҫлемеллине каларӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне Шупашкар кӑҫал та 71-мӗш хут мӑнаҫлӑн кӗтсе илме хатӗрленет. Халӗ шӑпах уяв умӗнхи хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Регион кӑҫал пӗрремӗш хут Раҫҫей мухтавӗн аллейи акцие хутшӑнать. Ҫу уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен Хӗрлӗ тӳремре Патриотла кино эрни ятпа Совет Союзӗ тата хальхи вӑхӑтри киносене кӑтартма палӑртнӑ. Кинофильмсем вӑрҫӑ ҫулӗсенчи пурнӑҫпа паллаштарӗҫ. Михаил Игнатьев уяв мероприятийӗсем тивӗҫлӗ шайра иртмелле терӗ. Палӑксене, мемориал хӑмисене тирпейлесе юсамаллине каларӗ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗччен ветерансем валли экскурсисем, мероприятисем йӗркелӗҫ. Ветерансем ҫывӑх тӑванӗсене асӑнма масар ҫине ҫитсе килӗҫ. Ӑна валли ятарлӑ маршрут та уҫӗҫ. Ку тӳлевсӗр пулӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗнче вӑрҫӑ ветеранӗсемпе инвалидсене тӳлевсӗр ҫул ҫӳреме май туса парӗҫ. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Олег Марков Чӑваш Енре ултӑ пин яхӑн ветеранӑн пурӑнмалли ҫурт-йӗрне лайӑхлатнине каларӗ. Палӑртнӑ ӗҫсем малалла та тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫланӗҫ. Паянхи канашлура сӳтсе явнӑ тата тепӗр ыйту. Патшалӑх Канашӗн иртнӗ сессийӗнче пӗр депутат Ҫӗнӗ Шупашкарти муниципаллӑ организацисен ертӳҫисем пысӑк шалу илнипе кӑмӑлсӑр пулнӑччӗ. Халӗ темиҫе организацире тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑ паллӑ, предприяти ертӳҫисене ӗҫ укҫине положенипе килӗшӳллӗн тӳленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти коммуналлӑ хуҫалӑх управляющи компанин директорӗ иртнӗ ҫула тӑкаксемпе вӗҫленӗ. Апла пулин те ӗҫ укҫипе преми туллин илсе тӑнӑ. Михаил Игнатьев управляющи компанин директорӗн коллективпа пӗрле тар тӑкса ӗҫлемелле, шалӑва ӗҫ кӑтартӑвӗпе килӗшӳллӗн илмеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Шоклев. Патӑрьел районӗнчи Исток хуҫалӑхра ҫураки ака уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче пуҫланнӑ. Хальлӗхе ҫурхи тулӑ акаҫҫӗ, анчах кунта малашне ҫӗнӗ культурӑсем те ҫитӗнтересшӗн. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи ҫурхи ӗҫсем пирки тӗплӗнрех пирӗн репортажра. Патӑрьелсем кӑҫал хире уйрӑмах пысӑк хавхаланупа тухнине пӗлтереҫҫӗ район ертӳҫисем. Иртнӗ ҫулсенчи типӗ хыҫҫӑн кӑҫал юр та ытларах пулнӑ. Ҫуркунне ҫумӑрсемпе те савӑнтарнӑ. Вӑрлӑх сӗрмелли-ҫунтармалли ҫителӗклӗ, техника хатӗр. Кӑҫал ҫеҫ хуҫалӑхсем 17 ҫӗнӗ трактор-машина туяннӑ. Пӗрремӗш кварталта, калӑпӑр, кам вӑрлӑхсем нумайрах илеҫ, мӗн тӑваҫ, вӗсене 100 проценчӗпех параканччӗ. Субсидисене. Кайран вара ҫитмест ҫул пирӗн яланах ҫак вӑрлӑхсем патӗнче укҫа-тенкӗ ҫитместчӗ. Кайран кӗркунне вара кӑштах кӑна куҫаратчӗҫ статьяран статьяна. Мӗншӗн ял хуҫалӑхне уйӑрнӑ укҫасем, вӗсем все равно усӑ курмасӑр юлаҫҫӗ хӑш-пӗрисем. Вот ҫак питӗ лайӑх тӗслӗх тесе шутлатӑп. Ҫавна туса парсан пире. И ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр чухне вот халь унччен каласнӑччӗ, сӗт шӗн укҫа тӳлесси пырать тесе ӑна ҫуракиччен парсан. Семенасам валли патшалӑхӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрасси пирки эп ҫавна каласшӑн. Нумай пулмасть Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Александр Николаевич Ткачукпа тӗл пултӑмӑр. Эпир ун патне письмо та хӑвартӑмӑр. Мӗншӗн тесен Раҫҫей Федераци бюджетӗнчен малтанхи пек малтанхи пек наштарсан пире сахалтарах парать. 1 миллион ыйтрӑмӑр эпир дополнительно ытти регионсем укҫи-тенкине илсе пӗтермесен пире памашкӑн. Исток агрофирма иртнӗ ҫула япӑх мар вӗҫленӗ, ытларах сахӑр кӑшманӗ тупӑш кӳнӗ-мӗн. Кӑҫал та ӑна 300 гектар акасшӑн. Сахӑр чӗкӗнтӗрне хӑвӑрах пуҫтаратӑр халь те? Молодец. Миҫе ҫул ӗҫлет уже? Сахӑр чӗкӗнтӗрӗ вӑл. Миҫе ҫул уже механизаторсем ӗҫлет? Сахӑр ҫиччӗмӗш, эй, ага, сахӑр ҫиччӗмӗш ҫултанпа. Хальлӗхе вара ҫурхи тулӑ акаҫҫӗ. Ӗнер акнӑ? Ӗнер скажала ӗнерленчӗ. Кӑтарласа милсене акса. Да, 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 да. Ҫумӑр пулман пулсан акса тухса кайрӑмӑр ӗнтӗ. Ҫумӑр ҫунӑ пулин те техника ирех хире тухнӑ. Пӗр-икӗ сехетре ҫӗр кушӑхать. Паян пӗр самант та ҫухатма юрамасть. Хуҫалӑх ертӳҫи Александр Илюткин малашне ҫӗнӗ культурӑсем ҫине куҫас шутлине пӗлтерет. Ҫитес ҫул хӗвел ҫаврӑнӑш акса пӑхасшӑн. Халӗ пирӗн патра та ҫитӗнекен гибрид вӑрлӑхсем пур. Районти ытти хуҫалӑхсем ку культурӑна алла илнӗ ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле лаптӑк кӑҫал 600 гектар пулӗ. Батыревский хуҫалӑхра та паян-ыран хире тухма хатӗр. Халӗ кунта вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ, вӑл сутмалӑх та пур. Пӗлтӗр ҫӗнӗ пахча ҫимӗҫ управӗ хута янӑран хӗл каҫтарма вырӑн ҫителӗклӗ. Эсир ку тӑрӑхран-и хуҫаланчӗ? Эпир Красноармейскинчен, Упинчен. А, унтан килетӗр? Апатне те ҫитереҫҫӗ, илсе килеҫҫӗ, илсе каяҫҫӗ. Кӗрхи культурӑсем кӑҫал лайӑх шӑтса тухнишӗн савӑнаҫҫӗ Патӑрьелсем. Кӗркунне 4 пин гектар ытла акса хӑварнӑ. Юр аван ларчӗ, валкӑ ҫитет кӑҫал. Халь Пӗлтӗрхи ҫул, типӗ ҫул ҫак сорт пире 40 центнер пачӗ. 40 центнер? Да. Но кӑҫалта та лайӑхрах пӗлтӗр мӗншӗн озимойсем, кӗрхисем начартарах тухрӗҫ, а кӑҫал питӗ лайӑх тухрӗҫ. Кӑҫал районта 25 пин гектар ҫинче ҫураки ирттермелле. Пысӑк пайӗ тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсем. Унсӑр пуҫне сахӑр кӑшманӗ, пахча ҫимӗҫ, куккурус, ҫӗр улми ҫитӗнтересшӗн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов, Расиль Мухаметов. Район администрацийӗн ертӳҫисемпе ирттерекен видеоканашлура та ҫураки тӗп ыйту пулчӗ. Михаил Игнатьев Патӑрьел районӗнче пулнӑ май ларӑва унта ирттерчӗ. Пурӗ ял хуҫалӑх культурисем 580 пин гектар ҫинче ҫитӗнтермелле. Кӗрхисене акнисем кӑҫал уйрӑмах пысӑк тупӑш илессе шанаҫҫӗ. Республикипе вӗсем 82 пин гектар йышӑнаҫҫӗ. 2 пин гектар ытларах ҫеҫ хӗл каҫайман. Ку 3%. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан самай сахалрах. Улатӑр, Элӗк, Йӗпреҫ, Сӗнтӗрвӑрри, Пӑрачкав, Елчӗк районӗсем ҫеҫ хӑйсен умне лартнӑ тӗллеве пурнӑҫланӑ. Ҫавӑнпа та ҫуркунне ыттисен ытларах ӗҫлеме тивӗ. 320 пин гектар сухаласа акмалла. Вӑл шутра 22 пин гектар ҫурӑ касман ҫӗрсем. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче акӑ сухаласа акакан лаптӑк 700 гектара яхӑн ӳсмелле. Михаил Игнатьев ҫурхи ӗҫсене кӗске хушӑра вӗҫлеме хушрӗ. Пысӑк хӑватлӑ техникӑллӑ хуҫалӑхсене ыттисене пулӑшма, трактор-машинӑна арендӑна пама сӗнчӗ. Май уявӗсем ҫывхарнӑ май тавралӑха тирпей-илем кӗртесси пирки те калаҫрӗҫ ларура. Уйрӑмах ҫулсене юсассине пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Паян ҫул ҫинче куллен 25 бригада, 54 техника ӗҫлет. Палӑртнин ҫуррине вӗҫленӗ. Ыттине Михаил Игнатьев ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен юсаса пӗтерме хушрӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗччен бордюрсене сӑрламалла, ҫул паллисене тумалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов, Расиль Мухаметов. Пилӗк е ытларах ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх шучӗпе ҫӗнӗ ҫуртпа е хваттерпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ятарлӑ программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа Ҫӗнӗ Шупашкарта 10 ҫемье хӑтлӑ кил-ҫурта куҫнӑ. Вӗсен йышӗнче халӗ Моисеевсен пысӑк кил-йышӗ те. Семенов урамӗнчи иккӗмӗш ҫурт умне ҫак хӗвеллӗ кун йышлӑ халӑх пухӑнчӗ. Сӑлтавӗ те пысӑк. Кунти ҫӗнӗ хваттере Моисеевсен ҫемйи куҫать. Вӗсем тинех пысӑк та хӑтлӑ хваттер уҫҫине тивӗҫрӗҫ. Телейлӗ ҫемьене саламлама Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Малов килсе ҫитрӗ. Паянхи савӑнӑҫ пӗр ҫемье уявӗ ҫеҫ мар, патшалӑхпа депутатсен кулленхи тивӗҫӗ те, палӑртрӗ вӑл. Юрийпа Ирина Моисеевсем тӑхӑр ача ӳстереҫҫӗ. Ытларахӑшӗ хӗрсем. 2009 ҫулта ултӑ ача ҫуралсан вӗсем ҫӗнӗ хваттер илнӗ пулнӑ. Анчах вӑхӑт иртсен тӑхӑр пепке ӳстерме 88 тӑваткал метр лаптӑкра пурин валли те вырӑн ҫитеймен. Ҫӗнӗ виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттер лаптӑкӗ вара 102 тӑваткал метр ытла. Пурӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта кил-ҫурт илме нумай ачаллӑ 17 ҫемье черетре тӑрать. Раҫҫей ҫемйисене хӑтлӑ кил-ҫурт федераци программипе вара Чӑваш Республикинче 2016 ҫулта 210 пин тӑваткал метр лаптӑк тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Олег Якимов. Ача-пӑча хирургӗсен пӗр ырӑ йӑла пур. Кашни ҫул вӗсем ҫӗршывӑн пӗр хулинче пӗр чӑмӑра пухӑнаҫҫӗ. Кӑҫал хирургипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Шупашкарта сӳтсе явма палӑртнӑ Пӗтӗм Раҫҫейри 23-мӗш конференци ыран Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче уҫӑлӗ. Ӑслӑлӑх канашлӑвне Раҫҫейри тата ют ҫӗршывсенчи чи пултаруллӑ хирургсемпе ытти тухтӑрсем пуҫтарӑнӗҫ. Чӑваш Енри медицина колледжӗпе институтсенче вӗренекенсем те кунта хутшӑнса хӑйсен пулас профессийӗ ҫинчен нумайтарах пӗлме пултарӗҫ. Единая Россия партин ҫу уйӑхӗнче иртекен сасӑлавне хутшӑнакан кандидатсен ячӗсем паллӑ пулчӗҫ. 30 ҫын Раҫҫей парламентне кӗме тӑрӑшӗ. Кандидатсене регистрацилес тапхӑр вӗҫленчӗ. Пӗтӗмӗшле илсен вара нарӑсӑн 15-мӗшӗнчен тытӑнса ака уйӑхӗн 10-мӗшӗччен 44 ҫынран 61 заявка йышӑннӑ. Федераци списокӗпе тӑхӑр, Канашри пӗр мандатлӑ округран 14, Шупашкарти пӗр мандатлӑ суйлав округӗнчен 14 ҫын кӗнӗ. Суйлава кашни ҫынах хутшӑнма пултарнӑ пулин те хӑш-пӗр категорири ҫынсем унта кӗреймен. «Единая Россия» партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов пӗлтернӗ тӑрӑх, Суд сакки ҫинче ларнӑ, ҫул тултарманнисем, урӑх партире шутланса тӑракансем унта кӗмен. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова та ку шухӑшпа килӗшрӗ. Партие ҫӗнӗлле шухӑшлама пултаракан харпӑр хӑй позициллӗ ҫӗнӗ ҫынсем килмеллине каларӗ. Пӗр партири ҫынсен вара дебатсен вӑхӑтӗнче хӑйсен шухӑшне каласа пама пултармалла. Кандидатсен вӗрентӳпе экономика тата предпринимательлӗх, сывлӑх сыхлавӗпе ӑна тытса пымалли технологисен темисемпе тухса калаҫмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов. Ачасене мӗн ҫитереҫҫӗ? Единая Россия партин халӑх тӗрӗслевӗн хастарӗсем ача сачӗсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ, апат-ҫимӗҫ пахалӑхне тишкерчӗҫ. Чи малтанах вӗсем апат-ҫимӗҫ пахалӑхне, ҫимӗҫе мӗнле хатӗрленине, вӑл менюпа килӗшӳллӗн пулнипе пулманнине тӗрӗслерӗҫ. Кирлӗ хутсем пуррипе ҫуккине те, оборудовани кӑлтӑксӑр ӗҫленине те шута илчӗҫ килнисем. Чылай чухне ача сачӗсем яваплӑха туйса ӗҫлеҫҫӗ, апла пулин те асӑрхаттарусем ҫук мар. Йӗрке пӑсакансене штраф тӳлеттереҫҫӗ, административлӑ явап тыттараҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри пин-пин ҫын алла кӗрепле шӑпӑр тытса тавралӑха илем кӗртме тухрӗ. Хулара пурӑнакансемпе пӗрле экологи акцине Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Кун пек экологи акцисене ирттересси йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкарта ҫеҫ 2000 ытла ҫын алла кӗрепле кӗреҫе тытрӗ. Хальхинче те тирпей-илем кӗртес ӗҫре никам та пӑрӑнса юлмарӗ. Хивеш урамӗ ҫывӑхӗнчи ҫырмана Шупашкарта пурӑнакансем тахҫанах кӑмӑллама ӗлкӗрнӗ. Ҫӑвӗпех канма ҫӳреҫҫӗ. Анчах хӑйсем хыҫҫӑн каяша пур чухне те пуҫтармаҫҫӗ. Мусора вӑрмантан пӗрле илсе тухмалла. Пӗрле илсе тухмалла. Ҫавӑнта пӑрахса хӑвармалла мар. Мӗншӗн тесен вӑл питӗ сиен кӳрет ҫак ҫырма-ҫатрасене. Кӑштах тасарах халӑха пурӑнма та лайӑхрах. Ҫавӑн пек мӗнсенче, парксенче уҫӑлса ҫӳрес те килет. Темиҫе сехет уҫӑ сывлӑшра ӗҫлени сая каймарӗ, тавралӑх часах илемленчӗ. Ҫанталӑкӗ те ӗҫлеме меллӗ пулчӗ, кунӗпех хӗвел пӑхрӗ. Кун пек субботниксене вара кашни эрнерех ҫу уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗччен ирттерме палӑртнӑ. Унта кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех хутшӑнма пултарать. Тӗрӗ тӗрлесси тата ӑна тӗпчесси уншӑн пӗтӗм пурнӑҫ. Нумай ҫул Татьяна Шаркова халӑх маҫтӑрӗ чӑваш тумӗпе йӑли-йӗркине пуренлӗ кӑтартас тесе тӑрӑшать. Хальхинче паллӑ художник литературӑпа искусство енӗпе патшалӑх премине илме тӑратнӑ куравпа паллаштарчӗ. Ӗҫчен алӑ ӗҫ тупать, тенӗ халӑхра. Татьяна Шаркова вара тупнӑ ҫеҫ мар, пӗтӗм пурнӑҫне юратнӑ киленӗҫпе ҫыхӑнтарнӑ. Хӑйӗн ӗҫӗсенче вӑл чӑваш халӑх тӗрин тӗпчевҫисен Моисей Спиридоновпа Екатерина Ефремова художниксен йӑли-йӗркине малалла тӑсать. Ӗлӗкхи тӗрӗ хӑйне евӗрлӗхне вӑл паян та ним пӑсмасӑр тутӑрсемпе сурпансем, пуканесем ҫинче кӑтартать. Ҫавӑнпа хальхи тӗрӗҫсен хушшинче Татьяна Шарковӑн пултарулӑхӗ чи кӑсӑклисенчен пӗри шутланать. Ӗлӗк чӑваш хӗрӗсем кашнийӗш хӑйне тӗрлӗ тӗрӗ тӗрленӗ. Сӑмахран, кӗрӳ тутри тӗрлес пулсан, пӗркенчӗк тӗрлес пулсан, унта хӑйсен йӑх паллисем пулма пултарнӑ. Тата ҫак качча каяс хӗр тӗнчене мӗнле курать, хӑй пек пуянлатнӑ. Халӗ ӗнтӗ темиҫе ҫул пирӗн тӗрӗҫӗсем ун пек пуянлатса мар, пӑсас марччӗ тесе тӗрлеҫҫӗ. А кунта ним те ун пекки ҫуккӑ, кунта чӑнах та питӗ питӗ ӑнланмалла, питӗ ӗненмелле урӑх сий пулса пырать ун тӗррисенче. Ҫавӑнпа Татьяна Васильевнӑн ӗҫӗсем питӗ паха. Татьяна Шарковӑн куравӗ чӑвашсен этнокультурипе йӑли-йӗркине упраса хӑварас тӗллевпе хатӗрленӗ ӗҫсен ушкӑнне кӗрет. Кунта 13 ӗҫ. Авалхи чӑвашсен пуканисем, кӗрӳ тутрисем тата тӗрленӗ панносем. Ҫӗр ҫул каялла ачасем мӗнле пуканесемпе вылянине кӑтартма ҫӑмӑлах пулман тет курав авторӗ. Вӗсене хатӗрлеме художник чылай ял-хулари музейсене ҫитсе пӗлӗвне ӳстернӗ. Нумай ҫул халӗнче ӗҫлесе пынӑ май вӑл ӗҫсем ман тӑван ача пекех. Мӗншӗн тесен тӑван ачана эсӗ ху мӗнле юрататӑн, ӑна мӗнле вӑй паратӑн, ӑна малашлӑх уҫасшӑн, вӑл хӑвӑн ҫумӑнтан анчах ан лартӑр, малалла кайтӑр. Тата ҫавӑн пек ман вӗт-ха кусем анчах мар пуканесем, ман авалхи чӑвашсен пуканесем тейӗпӗр, паянхи пуканесем, этнографическисем, унтан пӗтӗм тӗнчери пухӑннӑ пуканесем пуҫтарнӑ эпӗ, Раҫҫей пуканисем. Чӗрӗ ӑстин малаллахи тӗллевсем те пысӑк. Тӗрлӗ вӑхӑтри халӑх пуканисене пухса вӑл ача-пӑча валли пукане музейӗ уҫма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки репортаж пулчӗ. Малалла тунӑ студи проекчӗн пӗтӗмлетӗвӗпе паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫуркунне пурин те илемлӗ те ҫӗкленӳллӗ кӑмӑллӑ пулас килет. Анчах ӑмӑр та сивӗ хӗлле хыҫҫӑн кун патне таврӑнма ҫӑмӑлах мар. Тонус студие ҫӳрекен вунӑ хӗрарӑм япӑх кӑмӑлпа тата ытлашши килограммсемпе пӗрле кӗрешме тӗллев тытнӑ. Кӑтартушӑн кӗрешни «Битва за результат» проект пӗр уйӑх пынӑ. Эпӗ пӗр уйӑхра 34 сантиметр ҫӳхелтӗм. Унсӑр пуҫне клубри тренировкӑсем вӑй хушаҫҫӗ, кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Мӗншӗн кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ? Мӗншӗн тесен кунта ытти спорт е тренажер залӗнчи пек чун тарӗ тухиччен авӑнма хускалма тивмӗ. Тонус сӗтелӗсем ҫинчи е виброплатформӑри меллӗ хусканусем вӑрах тренировкӑна улӑштарма пултарӗҫ. Пресса-массаж хыҫҫӑн кӗлетке ҫӗнелнине туйӑр. Кедр пичкинче сиплӗ сеанс вара ӳте те тасатӗ, кӑмӑла та ҫӗклӗ. Кашнин валли уйрӑм программа хатӗрленӗ. Унсӑр пуҫне диетологпа, психологпа тата ытти специалистпа канашланӑ. Хӗрарӑмсем пӗр-пӗрне те хавхалантарнӑ. Хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе вӗсем ВКонтакте сайтри Тонус студи страницинче каласа панӑ. Проекта чиперккесем уявпа пӗтӗмлетрӗҫ. Халӗ вӗсем хаваспах ҫӗнӗ кӗпесем тӑхӑнаҫҫӗ. Хӑйсем ҫине тӗкӗртен пӑхса хӗпӗртеҫҫӗ. Пӗр уйӑхра кӗлетке йывӑрӑшӗ пӗр килограмран пуҫласа 8 килограмм таран чакнӑ. 19 сантиметртан 61 сантиметр таран ҫинҫелнӗ. Чи пысӑк кӑтарту Елена Угаслован. Вӑл та ыттисем те Тонус студирен тата проект партнерӗсенчен парнесене тивӗҫрӗҫ. Халӗ эпир хӗвеллӗ те илемлӗ ҫуркуннене хатӗр теҫҫӗ пикесем.